Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ibu Lurah Impagai yang alhamdulillah hadir bersama kita di tempat ini, dan tentu kita berdoa mudah-mudahan beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus mengawal warga Impagai khususnya, dan juga diharap untuk insya Allah mudah-mudahan bisa juga bersama bergabung di Muslimat NU, insya Allah. Sininna tomatoa malebbiki dan seluruh hadirin hadirat yang sempat bersama pada kesempatan kali ini. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu loni maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama di kesempatan kali ini, sehingga di masjid kita ini, ya, kita diizinkan oleh Allah untuk hadir kembali untuk menambah ilmu, menambah pengalaman, dan sekaligus bagaimana kita selalu, ya, berharap untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matanra moga yengkalinga? Karena sepertinya agak terlalu mabas ini. Bismillah, bismillah. Satu, dua. Iya, kayaknya kurang jelas ini, di. Ya. Yang bagus, bagus ini, di. Kalau tadi terlalu mabasi, menggemai. Ya. Baik. Sininna tu malebbiki hadir. Insya Allah pada kesempatan kali ini, engka seddi hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Sahihu, ya, Sunan Tirmizi, ya. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La taqumus sa'atu hatta yataqarabaz zaman." De nakame lino sampai ritu waktu itu terasa sempit, terasa dekat. Iya. Jadi, salah satu tanra-tanra naseng Nabitta, akamekenna lino narekko iyaro wettue sepertinya begitu cepat berlalu. Yataqarabaz zaman, waktu itu sempit, iya. Sehingga dikatakan, "Fatakunus sanatu kasyahri." Waktu setahun itu sepertinya hanya satu bulan. Ya. Dan itu kita rasakan, Bapak Ibu. Dalam satu tahun itu, iya, cinampe' mi, ya. Ih, narapi si. Ya. Jadi, hadirin saya muliakan, sekarang ini terlalu cepat waktu itu berlalu. Ya. Nah, kemudian, wasyahru kal jumu'ati. Waktu dalam satu bulan itu terasa hanya satu Jumat. Ya, artinya satu pekan. Ya, siminggu, sijuma. Pada mi seddi iyaro pitungngesso mi iyaro siulengnge. Apalagi ko engka tona melo iwaja. Bah, narapi si wettunna. Kan begitu ya. Masija iyaro seddi iyaro. Narapi si wettunna melo iwaja. Ya. Biasa kalau kita arisan, depa sediaro yallupai onrotta pertabbulang yang lalu, narapi si wettunna. Wah, itu waktu itu seperti itu sekarang. Ya. Nah, wa takunul jum'atu kal yaumi. Waktu dalam sejumat itu atau satu pekan itu, siminggu iyaro seolah-olah hanya satu hari saja. Iyata siminggue ai. Pada mi seddita sissomani. Iya. Iya. Itu begitu cepatnya waktu itu berlalu, Bapak Ibu. Wa yakunul yaumu kas-sa'ati. Waktu dalam satu hari itu, kata Rasulullah, kas-sa'ati, hanya sekitar 1 jam. Iya. Biasa kumoro simata masseri-seriki, wih, tette 10 ni. Biasa depa naselesai manero nasu-nasutta ro, loro si. Malah ada yang terkejut, ih, loro ni. Kan begitu ya. Tasselengi narekko loroi. Harusnya itu, yakko narapi wettu sempajang, to sukkur maradu sisina Puang Allah Ta'ala, "Alhamdulillah, iratte mupa loro." Biasa lalo makkeda, "Magana nasengnge? Loro si." Jadi hadirin saya muliakan, seperti itu ya. Malah iyaro biasa nani iyaro pengurus masiji makkeda, "Salanu kapa iyaro pengurus masiji ero? Salah jadwal ikapa?" Ya. Seperti itu hadirin hadirat. Jadi, yakko wettu ibadah, harusnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada undangannya Muslimat NU, woi, alhamdulillah, narapi si pale. Weh, tana nutajeng. Aja tu makkeda, wih, narapi si. Kan beda. Beda ya ko makkedaki, narapi si. Sibawa, alhamdulillah, narapi ni, narapi si. Iya, alhamdulillah. Itu. Kemudian seterusnya apa kata Rasulullah? "Wa takunu sa'atu." Waktu dalam 1 jam itu, kaddarmati bin nari, bagaikan hanya menyalakan api sebentar baru padam kembali, itu waktu dalam 1 jam itu. Dirasakan iye. Ya, apalagi ko to ma-Facebook tona, ih, de nairasakan ya tassijang. Ndak dirasakan itu, Pak Ibu. Oh, Ibu. Ya, ko ma-Facebook kita sijang, tarasakan? De. Nasa silolona nasa upessa haweku e, padahal onna muparo. Itu hadirin saya muliakan waktu sekarang itu. Nah, berarti sekarang ini kita sudah berada pada akhir-akhir zaman, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan itu sudah kita rasakan, ya. Ya. Nah, olehnya itu, hadirin saya muliakan, perlu kita memanfaatkan dengan sebaik-baiknya waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, penjelasan ulama kita, apa yang dimaksud dengan waktu begitu cepat berlalu? Apakah beda dengan waktu sebelumnya? Sebenarnya, de. Dalam sehari semalam itu tetap 24 jam. Tidak berubah menjadi 20 jam. De. Ya. Dalam satu tahun itu tetap 12 bulan. Tidak berubah menjadi 10 bulan. Kemudian dalam satu bulan itu tetap 30 hari, Bapak Ibu. Dena berubah sampai 20 hari dalam satu bulan itu. Tetap. Demikian juga dalam satu minggu itu, tette mutoi pitungngesso, dena ncaji limangngesso, de. Tapi hadirin saya muliakan, kenapa dikatakan waktu itu dekat, waktu itu sempit? Menurut ulama kita bahwa nasaba Tarakkai ritu iyarega teddengngi barakkae dalam waktu itu. Dalam 1 tahun itu bisa mungkin banyak keberkahan-keberkahan yang kita tidak dapatkan pada saat itu. Sehingga iyaro wettutta berlalu begitu saja. Terlalu banyak kesibukan-kesibukan yang tidak berarti yang kita lakukan, sehingga labe iyaro wettue begitu cepat menurut perasaan kita. Iya. Olehnya itu, sininna to malebbi ke hadir, sangat penting kita untuk selalu menggunakan kesempatan yang diberikan oleh Allah. Termasuk apa yang kita lakukan sekarang ini, salah satu upaya, pekkogi carana wedding turi iliseri wettutta, kesempatatta untuk selalu melakukan kebaikan-kebaikan. Iya. Nasaba labe iyaro wettue. Nah, olehnya itu kita di NU banyak kegiatan-kegiatan yang kita lakukan. Banyak waktu-waktu yang kita manfaatkan untuk melakukan kebaikan-kebaikan, amal soleh, Bapak Ibu. Mega. Termasuk tadi kita yasinan dulu, ya. Iye. Saba iyatu yasingnge mabbarakka, iye. Aja tosi nengka metau ko itu libaca surah Yasin. Nasai de nacocok. Tuli Yasin wita nabaca. Mesa ni mate maneng toi mpagai. Wah. Idi motosi tongenna Bapak Ibu napolei yakko makkuro keadaangnge. Saba idi tuli salah paham ki ro sesena Puang Allah Ta'ala. Jangan selalu istilahnya negative thinking istilahnya. Tuli maja iyaro prasangkata ko Puang Allah Ta'ala. Kapang tuli masalai keyakinatta, prasangka kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu maja totu narekki Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau kita selalu berprasangka baik, maka deceng totu narekki Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Ana inda zanni abdi bi." Saya itu berada dalam prasangka hamba saya. Okkoka kapang-kapanna atakku monro naseng Puang Allah Ta'ala. "In zanni khairan fa khairun." Narekko nakapang madecekka, deceng to warengngi. "In zanni syarran fa syarrun." Narekko nakapang majaka, ja to tu warengngi. Jadi idi mani bawang. Yakko yaseng iyaro surah Yasin, surah mabbuno, surah yang mematikan, makkeda iyatona tu wedding narekki Puang Allah Ta'ala. Apa titasseleng iyaro ko ibacangnge surah Yasin. Iya. Iye nengka to mabbaca surah Yasin ko masinya sai, bahaya iye naseng. Tapi sisenna tellumpenni cayya-cayyae maccule ko sideppe bolana, tenang-tenang, tenang-tenang. Ya. Magi na tenang? Apa alena koro goyang. Ha. Tapi de toga ko impagae, de toga aga ye. De toga aga di. Tabe, Bu, salah satu kekhawatiran kita sekarang ini, keprihatinan kita sekarang ini, masse pinedditta kasi mite makkokkoe, iya toa makkoe, tapi de toga ko kapang impagae. Iye nengka cayya-cayya, nengka lettong, we gana menre koro kasi goyang, engkani hajjie, engkani majjilbab loppoe menre goyang, la haula wala quwata illa billah. Dan itu menjadi kebanggaan. Menre je limanna. Menre limanna ye. Ya. Itu sangat berbahaya. Ya. Menre limanna. Ya, menre limanna. Ya. Ya. Ya, oke. Puji dah. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Jadi itu yang membuat sekarang kita prihatin. Iye nengka letto menre kasi koro goyang. Iya, matteriping. Sere koro hadirin hadirat. Jadi kita itu merasa miris sesungguhnya. Iya. Alamua deceng yakko tania to anggota majelis taklim. Hah? Iya. La haula wala quwata illa billah. Jadi tanra-tanra kiamat to kapai ye. Tanra-tanra kiamat ye. Olehnya itu sining to malebbi hadir ibu-ibu, aja nakapa idi tolo makkuaro. Yang penting sekarang ini kita harus lakukan adalah hal-hal yang bisa mendatangkan ridho Allah. Aja na to melo kapujiang, to matoani je tue, fosoki matu. Tama rumah sakit, mate. Makkeda tauwe, pole tu gare goyang na mate. Allahu Akbar. Magi, Bu? Jadi tabe, aja lalo nakasi nangka makkoro ye. Iya ko engka sahabatta engka sissetta atau engka rita menre makkoro, tabacangenni masija makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Bangsana mutoi di bapak-bapak iye. Paseng memeng ni indo anakta. "Mama, jangan laloki pergi seperti itu. Jelek sekali kuliah." Dena tu nalo, insya Allah. Dena tu nalo iye. Ya. Tapi memang hadirin saya muliakan, memang itu musik, yaitu musik e samanna meto engka sehere'na. Iyena muni tappa dena sedding alena tauwe mano. Ye. Allah. Iye. Jadi yang bagus itu ketika kita mendengar baca Al-Quran, betul-betul kita khusyuk, berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nanti ko to kapujiai, apalagi to matoana. Poleni haji. Ye. Poleni marongkoso maka soli. Waktu begitu banyak kita gunakan, mega wettu isalai keluargata, iwaja masoli, sisenna poleki, la haula wala quwata illa billah, tambah jadi-jadi. Dega perubahan. Poleni terri ko yolona Ka'bae, dega perubahan. Jadi ini hadirin saya muliakan, perlu kita berpikir semua. Ini perlu ki sipangajari, ya. Jadi ko engka tama ko WA-ta makkeda silessureng, maga tu baja, tolo goyang. Akkeda dena silessureng, toba'na iya. Dena, dena pada biasa. Iya. Karena di WA kan di situ diundang. Naundang ki iye. Ingera tu baja. Sadiako, massabar. Ini yang banyak. Ya, ini yang banyak. Mudah-mudahan tidak ada di daerah kita, insya Allah. Yang ada adalah orang yang selalu mencintai ilmu, selalu berzikir, selalu bersalawat, selalu membaca surah Yasin, itu yang kita butuhkan sesungguhnya. Supaya timakanja iyaro idi. Artinya, betul-betul kita gunakan kesempatan untuk beribadah, beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan waktu kita berlalu begitu saja tanpa ada arti. Ya. Kemudian seterusnya yang kita biasa lakukan adalah tahlil, mattahleleki. Selalu membaca la ilaha illallah. Itu bagus. Ya, jangan kita justru menghalang-halangi orang tahlil. Karena tahlil itu adalah anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjuranna Nabitta yaitu mattahlele. Tiba-tiba ada yang membid'ahkan. Tiba-tiba ada yang mensesatkan. Ya. Padahal hadirin saya muliakan, itu adalah anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak tahlil, banyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yakko meloki pakanjaki teppe'ta, pamegaiwi sikkiri tau sesena Puang Allah Ta'ala. Apa kata Rasulullah? "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Perbaharuilah iman Anda, pakanjaki teppe'ta, karena sesungguhnya iman itu, ya, karena, apa ini, dengan selalu membaca la ilaha illallah. Ya, jadi caranya ko meloki pakanjaki servis iyaro teppe'ta, ya, nasaba itu teppe'e perlu servis, Bapak Ibu. Oh, Ibu. Iyatu teppe'e perlu servis. Tania HP mi melo servis. Tania ritu motorota melo servis. Otota, tapi teppe'ta paimeng perlu toi servis. Aga pa servisna? Selalu membaca la ilaha illallah, kata Rasulullah. "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Pakabarui teppe'ta nasaba perbanyak membaca la ilaha illallah. Iya. Iya, ko makanja teppe'ta, na de memeng tona tu to melo pogau anu masalah. Tidak akan mungkin kita melakukan kesalahan kalau bagus iman kita itu. Makanya Nabi itu mengatakan, "La yazni zani." Tidak akan berzina seorang pezina. Tidak akan terjadi pelecehan seksual. "Hina yazni wa huwa mu'minun." Ketika dia berzina sementara dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Degaga pelecehan seksual. Seperti yang kita lihat di televisi berita-beritanya, de. Nah, ada begitu. Iya, ko makanja teppe'ta lao sesena tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Ya. Makkeda si paimeng Nabitta, "Wala yasriqus sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun." De nappanga-panga seddi fanga, tidak akan mencuri seorang pencuri, hina yasriqu, pada saat dia mencuri, sementara dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu ko makanja teppe'na tauwe, dega persoalan tu, ya. Bahkan dipercaya oleh semua orang. Ipoteppe'i ko padanna rupa tau nasaba magi dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, jaddidu imanakum. Pakabari, pakanjaki teppe'ta. Anak-anak kita juga perlu diperbaiki imannya. Jarang tu anakta massikkiri, jarang. Jarang, tidak baca la ilaha illallah. Yang sering itu sekarang kita dengar dari anak-anak kita, makkedami, "Adakah?" Kan begitu. Itu anak-anak kita itu, "Adakah?" Cece, "Adakah?" Kan itu yang selalu dia dengar. Ya, jarang kali, "Mari kita bersalawat, Bunda. Mari kita membaca tahlil, teman-teman." Jarang. Nah, jadi hadirin saya muliakan, inilah usaha kita ini, bagaimana selalu mengisi kesempatan kita, waktu yang diberikan oleh Allah untuk selalu melakukan kebaikan-kebaikan. Ya. Ya, untuk selalu melakukan amal soleh, termasuk yang kita lakukan hari ini, baca Yasin, baca salawat, ya, ada namanya salawat tibbil qulub, ada namanya salawat Jibril, ada salawat nariyah. Tapi ini ada baru-baru kita dengar, dia membid'ahkan, mengharamkan itu salawat nariyah. Katanya ndak ada seperti itu. Ya, bahkan dianggap musyrik. Karena kenapa? Menurut pemahamannya bahwa salawat nariyah itu Nabi Muhammad lah yang menjauhkan kita dari segala mara bahaya, tantangan hidup kita. Padahal ndak, yang dimaksud di situ dalam salat nariyah adalah tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru yang mengarang salat nariyah itu bukan orang biasa. Dia adalah seorang ulama besar dari Al-Maghribi itu, itu yang mengarang salawat nariyah. Dan itu mujarab, Bapak Ibu. Ya, makanja iamalkan ya salawat itu. Perbanyak salawat kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Bapak Ibu, yakko maega salawatta, insya Allah, makkeda tu Nabitta, "Man shalla alayya sholatan," siapa yang bersalawat kepada saya satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, isalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. Jadi, satu kali kita bersalawat, itu kita mendapatkan salawatnya Allah. Salawatna Puang Allah Ta'ala ilolongeng, sama yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, satu kali kita bersalawat, 10 salawat Allah kita dapatkan. Yakko ka 10 ki massalawat, 100 salawatna Puang Allah Ta'ala ilolongeng, ye. Itu luar biasa. Dan Bapak Ibu tabe, ulama kita mengatakan bahwa seluruh amal ibadah itu ada dua kemungkinan. Bisa diterima, bisa juga tidak diterima. Sempajangnge, wedding natarima Puang Allah Ta'ala, wedding to de. Puasae, wedding natarima Puang Allah Ta'ala, wedding to de. Ya. Kemudian hajitta, wedding sa natarima Puangnge, wedding to de natarima Puang Allah Ta'ala. Sekketta bisa diterima oleh Allah, bisa juga tidak, kecuali salawat. Salawat itu tidak pernah tidak diterima. Selalu diterima itu salawat. Tidak ada istilah ditolak itu salawat. Iya. Kecuali salawat, Bapak Ibu. Jadi olehnya itu hadirin hadirat, selalu kita bersalawat. Iya nama salawaki mesti natarima Puang Allah Ta'ala. Iya massalawaki mesti natarima Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu bedanya dengan ibadah yang lain itu. Ya, makanya kita itu harus selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, yakko mega salawatta, insyaallah di akhirat kelak nanti juga itu newaki matu siajjama-jamareng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu bisa nanti dilihat di dalam kitab ini, Dalailul Khairat, ya. Makkeda iyaro matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, siapa yang banyak salawatnya kepada Allah, maka yarengngi matu kesempatan untuk berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakko Puang Allah Ta'ala ne yewa, Nabitta ne yewa matu majjama-jama, luar biasa itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada kita, iya. Nasaba nigi-nigi tau, Ibu, pura majjama-jama siba Nabitta, sudah dipastikan itu untuk mendapatkan surga Allah. Selamat itu orang. Ya. Karena ada hadis Nabi itu mengatakan begini, "Man safahani dakhalal jannah." Siapa yang pernah berjabat tangan dengan saya, itu masuk surga itu. Nah, kalau kita berjabat tangan dengan beliau, Rasulullah, berarti bersentuhan tangan dengan beliau. Nah, jadi narekko hadirin saya muliakan, kalau kita berjabat tangan nanti di akhirat, maka dari Nabitta manessa tama suruga itu tauwe. "Man safahani dakhalal jannah." Siapa yang pernah berjabat tangan dengan saya, maka dia masuk surga. Nah, bagaimana caranya kalau kita mau berjabat tangan dengan Rasulullah? Dengan memperbanyak salawat. Nah, pamega salawatta. Napujiki Nabitta iye, ko mega salawatta. Ya, napujiki Nabitta ko mega salawatta. Jadi, yakko meloki mewa majjama-jama Nabitta ri esso ri munrinna Puang Ta'ala, perbanyak salawat. Minimal Allahumma salli ala Muhammad. Ya. Ko meloki tambah-tambahi wa ala ali Muhammad. Ya, ko meloki palampeki salawat Ibrahimiyah bisa juga. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, ya. Kama barakta ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, oh, ya, ya, itu ya. Jadi, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Itu namanya salawat Ibrahimiyah. Ya, artinya salawat yang terkait dengan salawat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam itu. Bisa panjang-panjang. Ko melo siki palampe-lampeki, baca si salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Cuma saya lihat ini macam-macam caranya orang, iramanya. Yang jelas lafaznya sama. Ya. Ya, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa sallim cappa'na. Wa sallim. Ya. Itu banyak salawat, hadirin yang saya muliakan. Itu nanti bisa memberi kesempatan kepada kita untuk bertemu dan berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, ko meloki wija-wijatta supaya majjama-jama Nabitta, suro mappamega salawatna. Engka manetutta. Engka manetutta, Ibu. Meloki pajjama-jama siba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri munrinna Puang Allah Ta'ala, suruh bersalawat itu. Ya, suruh bersalawat. Ya. Itu ada jaminan, hadirin yang saya muliakan. "Man safahani dakhalal jannah." Bahkan Nabi mengatakan begini, "Wa man safaha man safani." Siapa yang berjabat tangan dengan orang yang pernah berjabat tangan dengan saya, maka dia juga masuk dalam surga. Jadi, moto tania idi secara langsung, tapi engka tau pura mewa majjama-jama siba Nabi Muhammad, kemudian kita juga berjabat tangan dengan dia, maka sesungguhnya kita juga mendapatkan keberkahan itu, bisa mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyantu nassabari tu majjama-jama ko tu siruntu. Ye. Magi tu majjama-jama ko tu siruntu, nasaba niga namissengi puramani iye tauwe siajjama-jamareng sibawa tau pura majjama-jama si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Makanya juga kalau kita sudah sholat itu kita jabat-jabat tangan. De namarigaga siajjama-jamareng tau ko pura massempajang. Ya, karena sahabat Nabi juga itu majjama-jama muto ko pura massempajang. Ya, itu bukan bid'ah. Ya, tania bid'ah iyaro. Ya, tabe Ibu, kemudian kepada seluruh jamaah Masjid Nurul Islam, bahwa iyatu ko puraki massempajang, de namarigaga iyatu majjama-jama tauwe siajjama-jamareng. Itu bukan bid'ah. Apalagi ko puraki sisala, makanja ladde. Sideppe memang iyaro iwae sisala. Pas matu pura mabbere selleng, pura millau doang, akkatenni memang limanna. Tikkeng memang limanna. Akka de walappesang iya ko de maddampengeng ka silessureng. Jadi itu makanja ko loki masiji, Ibu, Bapak, ko loki masiji rita memang ni okoi, woi, engki tanggotaku ilaleng. Ko memang ro tudang sideppena. Ji pas matu ko pura massempajang tauwe, to siajjama-jama, siaddampeng-dampeng, Bapak Ibu yang saya muliakan, iye. Aga naseng Nabitta ko siajjama-jamareng, siaddampeng-dampengekki. Makkeda Nabitta, "La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fauqa salasin." De nahallala siammekko-mekkoreng umma sellengnge fauqa salasin, lebih dari 3 hari. Fa in marra salasatu, nako gennani tellungesso, falyalqahu, taro lalo newa siruntu, falyusallim alaih, nainappa nabbere sellengngi madeceng iyaro balinna. Fa in radda alaihi salam, narekko ibali bere sellenna, melo siama, pada-padani siama, baka siajjama-jamarenni, siaddampeng-dampengenni, makkeda Nabitta, "Faqad isytaraka fil ajri." Mallolongengngi appalang wali-wali. Wah, hebatnya itu ko to siama ye. Lolongki bonus. Lolongki hadiah, pahala. Ya ko to siama ye. Tapi makkeda Nabitta, "Fa illam yarudda alaihi salam," yakko de namelo siame, iyaro denre bali bolana meloni siame, tapi iyaro balinna depa namelo, makkeda Nabitta, "Faqad ba'a bil ismi," alena nassukkunrengi dosana assisalangengnge. Itu. Tapi jangan menambah persoalan. Meloni siame, de namelo iyaro tauwe. Wah, tattambai persoalan, nasa iyo, ko cia ko, yes, ya cia to. Nah, berarti itu namanya menambah masalah. Nah, kita ikuti itu, kita pedomani itu prinsipnya pegadaian. Mengatasi masalah tanpa masalah. Jangan mengatasi masalah dengan menambah masalah. Ya. Tattambela sae. Tattambela sae. Iye. Jadi ko de namelo to sianyamengeng, de namelo to siempai paimeng, illau doangengngi. Ya Allah, berilah petunjuk saudaraku, ya Allah. Nasaba iyatu paddoangeng kaminang makanja, yakko rillau doangeng madeceng tau majae sipa'na lo ridi. Itu yang paling bagus. Illau doangengngi madeceng tau makeddie lo ridi. Illau doangeng madeceng tau mapeddi atie lo ridi. Wah, itu aslinya itu. Asli. Illau doangengngi tuli maggosip, nagosipki. Illau doangeng madeceng. Ya Allah, kasi sempunge dalle'na bali bolaku, marajing maggosip. Makanja tu yakko makkore. Aslinna. Kenapa hadirin saya muliakan? Karena di situlah sesungguhnya keikhlasan kita sangat luar biasa ya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi narimakkuannanaro, ini kita kembali tadi bahwa selalulah kita mengisi waktu kita ini, karena waktu sekarang ini sepertinya begitu cepat berlalu, ya, sepertinya begitu cepat berlalu. Olehnya itu kita harus juga mengimbangi dengan berbagai kegiatan-kegiatan, ya, amal-amal soleh, zikir-zikir, salawat-salawat, selalu kita, ya. Dan zikir itu tidak menghalangi pekerjaan kita, Bapak Ibu. De nahalangi itu jama-jamatta. Weddikki sementara masseri-seri bolata, massikkiriki, massalawaki. Sementara cuci pakaian misalnya, apa itu makkokkoe, tabe Ibu, iyatu makkokkoe to massessa ko bolae, de napada riolo. Iputa wawa dacculingnge, we tappa massessani. Iya. Melo si mati ferra, dacculita siputa. Perra si jadi malomo. Malomo makkokko. Iye. Melo, to melo mannasu, ingat tabai cucu. Manasu, manasu. Iye. Jadi beda. Jadi tidak menghalangi zikir itu sekarang, tidak dihalangi oleh salawat, tidak dihalangi oleh la ilaha illallah dan seterusnya. Semua bisa berjalan bersamaan. Olehnya itu, idi mani bawang, makkeda kesempatan yang diberikan oleh Allah, kita harus betul-betul menggunakan supaya waktu berlalu, tapi selalu juga berisi, diisi dengan kebaikan-kebaikan. Dan kita tidak akan rugi, hadirin saya muliakan, sehingga de to tama kelompokna nasengnge Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Ya, demi waktu, demi masa, sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian yang besar. Ya. Nah, siapa itu? Ada orang-orang yang tidak menggunakan waktunya untuk beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira untuk sementara demikian, saya kembalikan kepada pemandu acara. Silakan. Bisa, bisa. Iya. Setelah kita mendengarkan ceramah, mungkin ada di antara kita yang ingin bertanya atau memperjelas apa yang belum dimengerti, atau ada hal-hal yang mungkin perlu ditanyakan. Ketiga, memang kutana, mau bicara ini. Ya, iya, iya, ada. Oh, tomatoa lo senang. Baik di. Wah. Ya, senang ya. Ya, kesehatan ya. Pertanyaannya adalah tomatoa masenang. Ya, betul. Ya, jadi bagaimana hukumnya orang tua yang pergi senam bersama yang muda-muda? Ya. Ada juga sekarang itu terapi. Ada mah terapi di Allekuang itu, ada terapi. Jadi begini, itu senam adalah salah satu cara untuk mendapatkan kesehatan. Ya. Jadi begini, cuma iya ko loki massenam idi tomatoae, mo tania je tomatoa, pakanjaki pakeatta, ya toh? Tunjukkanlah bahwa inilah model senam NU, muslimah NU. Ah, itu. Nah. Aja tosi na iyaro pada pakeanna senam napake tauwe. Ya toh? Kan banyak ji pakaian-pakaian yang bagus. Ya, yang longgar-longgar lah. Toh? Ah, pakai jilbab, ya, oke. Iya. Apalagi kalau misalnya tempat tertutup, bagus itu. Iya, bagusnya tempat-tempat tertutup. Ah, masalahna wita makkokkoe, rata-rata ro mentorna tauwe, oroane. Wah, oroane ko riaseng ro. Maderri apo lesse kedona. Maderri tallaingi kedona ro. Iyaro mentorna ro. Anunna ro, iya. Aga senna istilahnya ro. Pela iya, iyaro pemimpinna ro. Iya. Maderri laing kedona. Ah, na makkunrai apa naoloi? Ah, jadi ini ya, tapi tidak apa-apa kita pergi senam. Apalagi ko pada-pada muki makkunrai, ah, aman, tidak apa-apa. Malah misalnya engka bola khusus, ya, dijadwalkan senam di situ untuk olahraga supaya magala lo mabberjamaah matu, ya, magala lo majelis taklim, magala lo hadiri acarana Muslimah NU, ah, bagus itu. Bagus, ya. Ya. Ye. Hah? Ya. Silakan ya, jadi bisa kita ikut ya, ini ya. Kemudian ya ko pale engka koro sahabatta sibawatta massenam, ajana to massiara langsung jolo, ya ko misalnya manu-anu pakeanna, ya. Kan itu bisa dilihat oleh orang banyak. Ya. Ruang tertutup, tapi, weh, massiara langsung anggota. Ah, itu kan sama saja di luar ruangan kalau begitu. Jadi, tabe pada intinya, dena marigaga tolo massenam untuk tujuannya adalah untuk kesehatan. Tapi tetap menjaga pakaian kita, aurat kita itu, ya, sebagai wanita muslimah. Saya kira seperti itu. Insyaallah.